Ég langar bara til að þakka fyrir síðast. Og næsta lag á dagskránni hjá okkur er texti eftir Hermann Inga. Og þetta heitir Kristján Glári og nú ætlar hann að útskýra hvað felst í þessu ljóði. Hvað kom fyrir dreggi? Hvað kom fyrir dreggi? Já, takk fyrir, takk að þið fyrir Georg. G.org, reynda að muna þetta. Já. Það var einhvern tímann ég var að lesa bók sem heitir Ímyndir. Og í þeirri bók segi frá því þegar Messías kemur til jarðarinnar og rauðri tvíþekju. Og hitti fyrir annan flugmann sem og áttu samleið og hann var alltaf að svona gegnum bókin að fatta hver hann var, sko. Þannig að mér datt í huga að láta Jessa koma á vertíð í Vestmannaeyjum. Og hérna... Þannig að tala Jesu Krist, sko. Já. Ekki Jessi ríki, ekki Jessi í hérna... Nei. Og hérna var til smásaga sem síðan breyttist í texta og lag. Hér kemur það, Kristján Glári. Þeir segja að Kristján Glári, hann sé svaka karl. Hann kom hér ungur að árum, réði sig á gamla anda. Þeir segja Kristján Klári, hann sé af blagló, sem netin sín hann leggur, að fisk er á að nóg. Og hvað sem hann segir, og hvert sem hann ber, hendi kemur báturinn hafinn er. Þeir segja Kristján Klári, afi sest fram í stað og haldi þar mikla ræður, nú tala allir hans nafn. Og hvað sem hann gerir og hvert sem hann ber, fyrist hann ávall fram með þér. Ná ekki hægða núna, ekki fara heim, ekki fara núna, langt út í geim. Viti meir en að við menn, ef stakkinn hans þú snertir, að heill þú verði senn. Og hvað sem hann gerir, og hvert sem hann ber, er að landi kemur bátur í hlaðin er. Ná ekki hætta núna, ekki fara heim, þá er úvinn var sæ. En hann sást samt í morgun á gangi ekki inn, í fyrir hans ungur maður og annars svein. Ekki hægða núna, ekki fara heim, ekki fara núna, langt út í geim. Ekki fara núna, langt út í
Takk fyrir.